Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopho near Fire Brigade Shillong. Haka jingja ka bashar kai ka balaja haka step jong ka arpo artarek mentau nailor arajar arpo. Kawai ka jeep ka baket yaki prangot ki Briew kala Shah Rong no haka saw haka wa Jingkieng ka badan ha Southwest Castles District. Kat kum ka tolong kubor la itu bakani ka jeep ka dang temu banlen Shanong Stone. Bat ka balami na ka Shanong Maujai. Henry onala poi haka ni ka jaka kala Shah Rong no haka saw. Haka ni ka jingja arngot na kibasyong haka ni ka kali kilalat kat bahan reungot kiweipan rengkat ke jeep 4 lap satya hadu bapenmi ia kini ka kubor. Katamai kubor kaya tu bakani ka kali kala Shah Rong. Hakapor bakadang ya lengba kani ka wa banjam syasiliang. Namar baka Jingkieng kabadan hakani ka wa kala prano kandiat banai menchua na ka jing silai Layo jing tepru bahagani ka jeep ladan lang kilong kami bat ki kenaren ki basyong. Bat hadin balayo jing tep halor kani ka jingja. Nakaliang ke Deputy Commissioner jong ke Southwest Castles District ke kongsi kar kengor kalapa ye ke kenhon jong ke State Disaster Response Force banlej aji Arab kerke bat banwat iki bala Shah Rong haka saw.